הנכבדים וואס זיצן דא, און אלע מענטשן וואס זענען דא צוזאמגעקומען. איך זאג בכוונה מענטשן, איך דארף אפשר זאגן די איינגעזאמלטע, די אנגערופענע. עס איז מיר געווען שווער א קשיא אין די פרשה. אברהם רעדט צו בני חת, ער טיטלט זיי אן מיט פארשידענע נעמען, עם הארץ, בני חת, איין זאך זאגט ער נישט, אנשי העיר, שטייט נישט אנשי העיר. ווייטער ביי שכם, ווען בני יעקב האבן געהאנדלט מיט שכם שטייט אנשי עירו. ווי איז דא אין בני חת אראפגעפאלן דער טיטל פון אנשי עירו? האב איך עס פארענטפערט מיט א מעשה וואס איז געווען ביי רבי שמעון אמשינאווער. סוף ימיו איז ער געווען דא אין אמעריקע, אבער דאס נאך געווען ווען ער איז געווען אין אטוואצק. ער האט געהאט א משמש געהייסן מענדל משמש, געהאט זייער א שארפע צונג, ער איז געווען פון קאצקער חדר דער מענדל משמש. איינמאל איז געווען חנוכה, ר' שמעון האט געוואלט ארויסגיין אנצינדן לעכט, האט ער געפרעגט מענדל משמש צו איז שוין דא, די מענטשן זענען שוין דא, זאגט ער ניין, האט ער געווארט. נאך א קורצע וויילע גייט ער ווייטער ארויס, ר' שמעון, צו די מענטשן זענען דא, ניין. פרעגט ער, איך הער דאך קולות פון יענע צימער, דארטן דאך דא מענטשן. זאגט אים מענדל משמש, קיינער פון זיי האט מיר נישט געגעבן קיין פיאסטער, גבאות געלט, דאס איז נישט קיין מענטשן, די מענטשן זענען נישטא. אותו היום מינוהו עפרון שופט עליהם, יושב. און עפרון איז געווען רע עין, א פיאסטער, א איבעריגע פיאסטער פון אים איז נישט ארויס. איז אנשי עירו נישטא, מען קען זיי טיטלען עם הארץ, מען קען זיי טיטלען בני חת, אנשי עירו נישט. די מענטשן וואס זענען דא געקומען זענען מענטשן קודם כל, פאר די חשוב'ע איינגעזאמלטע און פאר די חשוב'ע אנגערופענע, מענטשן. מענטשן וואס ווייסן מען דארף געבן. ס'איז דא א געוואלדיגע ווארט שטייט אין פני יהושע אין קידושין, משניות אין קידושין די ערשטע פרק גייט על פי סדר, הייבט זיך אן אשה נקנית, שפעטער אמה עבריה נקנית, פאר אמה איז אויך דא יעוד קידושין, שפעטער עבד עברי, עבד כנעני, קניני מטלטלין, שפעטער גייען אריבער די משניות אויף א אנדערע זאך, חיובי האב על הבן והבן על האב, מילה, פדיון הבן, כיבוד אב ואם, ווי ווי קומט דאס דא אריין? ס'איז גארנישט די נישט דאס רעדט די פרק. ס'דארף זיין ערגעץ אנדערש. זאגט דער פני יהושע אזא שיינע תירוץ, אזא זיסע תירוץ. מ'לערנט די משניות פון די פרק, מ'קויפט און מ'קויפט און מ'קויפט מקדש האשה און מ'קויפט עבדים און מ'קויפט שפחות און מ'קויפט מטלטלין און מ'קויפט קרקעות, אזויפיל געקויפט עולם הזה, מען מוז אביסל רעדן, רבונו של עולם ס'איז דא עולם הבא אויך, מצוות האב על הבן, מצוות הבן על האב, פני יהושע נישט קיין חסידיש ספר, פני יהושע זאגט עס אויפן ארט, מוז דער תנא דא דערמאנען עפעס רוחניות, מען קען דאך נישט נאר מצוות האב על הבן, א איד א איד טוט און מחנך זיינע קינדער אויף גוטע וועגן, און א טאטע מחויב בכיבוד אב ואם, אזוי גייט דאס, דאס מוז, ס'איז נישט קיין קשיא פארוואס שטייט, ס'מוז דא שטיין. האב איך געקלערט צו מיר, האב איך געזאגט א מוסר השכל. דאס איז ווען א איד לערנט שוין משניות, משניות איז זייער א חשוב'ע זאך, ער לערנט שוין וואס איז ער עוסק אין לערנען, ער לערנט טאקע משניות פון קידושין, פון אמה עבריה, פון אבער ער לערנט. אויב א איד טוט אין עולם הזה, קויפט טאקע זאכן, על אחת כמה וכמה אז ס'דארף אים באדערן, קויפסט און קויפסט און קויפסט און קויפסט, אבער נישט דאס איז די תכלית. די היינטיגע אין כהן שטייט אז יעדע זאך וואס שטייט אין תורה, די ערשטע מאל וואס ס'ווערט דערמאנט, דארטן איז די שורש, פון דארטן וועסטו אים קענען ארויסדרינגען, ארויסזאגן גענוי. די ערשטע קנין, די ערשטע ביזנעס אין תורה איז מערת המכפלה. נו וואס האט מען דארטן געקויפט? יזכיר לו יום המיתה, א רוחניות'דיגע זאך, מערת המכפלה, אלע תפילות גייען דארטן ארויף. איז זיכער אז אונז אלע אידן, מאמינים בני מאמינים ווייסן, קען זיין מען דארף טוהן ביזנעס, און מען זאל טוהן ביזנעס, און דער אייבערשטער האט געגעבן מעגליכקייט זאל מען טוהן ביזנעס, אבער געדענקען, געדענקען, דאס איז גארנישט, דער תכלית איז גאר עפעס אנדערש, אונז זוכן עפעס אנדערש, אונז שטרייבן אויף עפעס אנדערש, נישט אויף דעם. אין מדרש איז דא אין פרשה, די פרשה חיי שרה, די ערשטע חלק איז באוויסט. שטייט צען מאל בני חת, און כמה קולמוסין משתברים, גרסאות משתברות, לומר לך כל המברר מקחו של צדיק, א שטייגער בני חת האבן געהאלפן מאכן די קנין, געהאלפן מיט מיט זיין, מיט עקזיסטירן, דברו על לבו של עפרון, נישט קיין גרויסע פעולות, כאילו קיים עשרת הדיברות, צען מאל בני חת. אבער די מדרש האט א המשך, ווען דוד המלך איז געווען אוועקגעווארפן פון די שטוב פון די מלוכה זיינע, איז בני ברזילי הגלעדי האבן אים געשטיצט, האבן אים געהאלטן. עס שטייט פינף מאל אין פסוק. ברזילי הגלעדי, זאגט דער מדרש, כל הנותן מזון פת מסייעין ממון צו די מקרא צום צדיק, כאילו קיים חמשה חומשי תורה. פרעגט די יפה תואר, חמשה חומשי תורה פארנעמט דאך עשרת הדיברות אויך, אז מען זאגט אויף א איד האט מקיים געווען חמשה חומשי תורה, איינער אין ואתחנן שטייט עשרת הדיברות, אין יתרו שטייט עשרת הדיברות, איז דאך נאך גרעסער, פארוואס איז דאס גרעסער? זאגט ער, מבאר מצוה של צדיק בגופו א חשוב'ע מעלה קיום עשרת הדיברות, אבער עשרת הדיברות עשרת הדיברות, ס'איז כולל די גאנצע תורה, ס'איז רומז די גאנצע תורה אין דעם, אבער אז איינער איז בממונו, ער האלט אויס די צדיק בממונו, איז ער א שותף מיט אים אויף די פרטים, אויף די אלע קליינע זאכן, כל חמשה חומשי תורה, פון בראשית ביז לעיני כל ישראל, כאילו איז מקיים אלץ, אויסגעשמועסט, איינצלהייטן. אלע פרטים, אלע זאכן, דאס איז די מעלה פון מי שמחזיק בממונו. כ'האב נישט ליב צו רעדן אויף זיך און איך וועל נישט רעדן אויף זיך, אבער איך האלט אז אונזער קהילה איז טאקע בירור מקחו של צדיק עולמי. שטייט אלוקים, מ'האט פריערט געהערט אביסל, אין יותר מה שקראתי לפניכם כתוב כאן, ס'איז א בחינת בירור מקחו של צדיק, מענטשן רימען, און אפשר אסאך פון די זיצערס דא זענען געווען דא דארטן אין ירושלים איז אריינגעקומען מרימטע שלש סעודות, נישט איך, נישט איך. ס'זיצן דארטן אינגעלייט, הונדערטער מענטשן, אינגעלייט און בחורים, מבקשים, און זיי צאלן א פרייז פאר די ביקשערע, א שווערע פרייז, א גרויסע פרייז צאלן זיי, און זיי ווילן, זיי ווילן, זיי ווילן, זיי, די כנישתא חדא בתיובתא, דאס מאכט די התעוררות, דאס מאכט די מעלה, נישט די שיין קענען רעדן. און אלוקים יבקש את נרדף, דאס איז עכטע מקחו של צדיק, אידן ווילן גוט און מען ארבעט אויף די גוט, און אזוי ווי מען האט געצאלט פרייזן אויף דעם איז דאס חשוב ביי אונז, תורה און תורה בעיון, בעמקות, וואס דאס דארף א מענטש נישט נאר אויף צו וויסן תורה, און מען גייט ארויס אין גאס, מיין בחור איז געווען א, ווען איך האב געהאט א בחור צו שיקן ישיבה קטנה האב איך אים געשיקט א ישיבה וואס מען לערנט בעיון, נישט נאר זאל קענען לערנען, ווען ער גייט אין די גאס, זאל אים נישט איינרעדן די זאכן ארום, די קאפ זאל זיין פארקאכט אין לערנען, די גאנצע חושים, די טעם פון די סברה, די מתיקות פון די סברה, די כלי זיין, די תורה תבלין, און מידות, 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 איך זיץ מיט די קינדערלעך ווען ס'איז דא אין די קהילה איז דא קיין עין הרע, יעדע יאר איז דא צוואנציג דרייסיג בר מצוות, איך גיי נישט צום בר מצוה פון די וואס מ'מאכט פארן עולם, איך גיי די בר מצוה וואס מ'מאכט ספעציעל פאר די חדר קינדער, זיצן מיט זיי און פארציילן און רעדן מיט זיי, און די איבערהויפט די דיבורים זענען אויף מידות, אויף איידלקייט, ווייל דאס איז א זאך וואס מען דארף היינט, דרך ארץ קדמה לתורה, מידות, מידות איז די כלי וואס איז מקבל תורה, און מען זעט, מען לייגט אריין אסאך אסאך כוחות אין א ווארעמקייט, אין א יראת שמים, ס'איז א מקחו של צדיק. אזוי ווי מ'האט פריער דערמאנט ידידי רבי ישראל מרדכי טשישינסקי האט אראפגענומען פון מיר זייער א גרויסע עול, קודם כל די צו פירן די קהילה, א פעסטע האנט אויף די וואס פירט די ווי מ'דרייווט און מ'האלט די קהילה אין האנט אין פארשידענע מצבים, א קריזיס פון פרשת בחוקותי און אנדערע שוועריגקייטן, געפירט. מיט א קוק ווייטער, מיט א ווייטערע בליק, און מיט א שווארצע ארבעט טאג און נאכט פאר די קהילה, מען האט פריער געזאגט איך קען שלאפן ביינאכט, נע, שלאפן ביינאכט קען איך נישט, ווייל פירן א קהילה איז פעקלעך פעקלעך פון מענטשן, שווער צו שלאפן און שווער ס'איז ס'איז די בארד ווערט ווייס פון דעם, אבער מען ווייסט כאטשיג אין די חלק, אין די חלק פון די פון די. פון ווי זאגט די וועלט, די מיליטער גייט אויף די קישקע זיינע, אז מ'האט דא צו עסן דוק בככה ותשכח בנגרא, די גשמיות'דיגע אם אין קמח אין תורה, ווייס איך עס איז דא ווער ס'ארבעט, האב איך א שותף נאמן וואס ארבעט מיט ארנטליכקייט, מיט פעאיגקייט, מיט קלארקייט, נישט מיט באהאלטנקייט, זייער זייער א און. דאס די קאסע פון מוסדות התורה פני מנחם האלט אויס אלע יעדע מוסד קריגט א געשטיצט פון דעם איז דא דארטן א שטיבל שאפט פאר זיך אויכעט א כולל שאפט פאר זיך אויכעט אבער דאס איז די אינערליכע די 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 צינור המרכזי וואס פון דעם לעבט דאס גאנצע קהילה און די צרכים זענען גרויס רופט אן היינט איז דאס יום בחצריך זיי האבן נישט געפרעגט פריער האבן זיי זייער גוט מכוון געווען ס'איז א פסוק טוב יום בחצריך מאלף. זאגט די גמרא, דרש'נט די גמרא אין שבת און מלקות. אמר הקדוש ברוך הוא לדוד, טוב לי יום אחד בחצריך שאתה יושב ועוסק בתורה בחצריך, מאלף עולות שעתיד שלמה להקריב. זאגט דער מהרש"י, מהרש"א, וואס איז חצריך? דוד האט געהאט א פלאץ, די ארט פון בית המקדש האט שוין דוד געקויפט, אבער נישט געבויעט, האט ער געזאגט, האלט אפ, נישט דו וועסט בויען די בית המקדש, האט ער געהאט א פלאץ, טוב לי יום בחצריך, ס'איז נאר דא די פלאץ פון בית המקדש, נאכנישט געמויערט, נאכנישט דא די בית המקדש, מאלף עולות פון די גאנצע. ס'דא גרויסע פלענער, אונז פארלאזן זיך נישט נאר אויף נדיבי עם, מ'ארבעט טאקע צו קריגן בודזשעטן פון דא און פון דארטן, און קריגן פלעצער וואס מ'געט פאר מוסדות, נאר ס'פאדערט דאס גאנצע נישט. אויב מ'וועט וויסן אז מ'האט א רואיגקייט, אז מ'האט א קביעות, אז מ'האט אוועקגעשטעלט די טאג טעגליך, די שוטף, די טאג טעגליכע אויסהאלט פון די מוסדות, און מ'מאכט, יעצט מאכט מען אויכעט פלענער, וועט מען קענען אסאך מער אנטוויקלען, ס'שטעלט זיך נישט צו צו דוד המלך, אבער ס'איז אויכעט בחצריך, אונז האבן פלעצער, אונז האבן אנדערע פלעצער וואס איז אינמיטן א תהליך צו האבן, און ס'איז. יושב ועוסק בתורה, מען זיצט און מען לערנט בחורים מיט יונגעלייט, ס'איז א גרויסע כח אין לערנען, כ'וואלט באמת געוואלט יעדער וואס איז דא אין ירושלים זאל זיך אריינכאפן אן מודיע זיין, זאל נישט דארפן פריערט זאגן, אריינכאפן דא דארט און זען וואס טוט זיך, ס'איז א געוואלדיגע געוואלדיגע הזדמנות פון בויען א קהילה פון אנהייב, נאך א ארט שטייט דארף מען אים אויך שטיצן, אבער די זאך איז שוין דא, ס'עקזיסטירט שוין. דא בויעט זיך א זאך. די וואס שטעלן זיך יעצט צו צו זיין שותפים, די נותנים מזון לצדיק, די חמשה חומשי תורה מיט אלע פרטים זענען אמת'ע שותפים אין געוואלדיגע זאכן וואס טוט זיך דא. איך זאג נישט פאר חס מ נישט איך. איך הייס אלטער האט מען מיר געזעצט אויף די בינע און איך קען אביסל רעדן האט מען מיר געגעבן די מייק, דאס ביי דעם ענדיגט זיך אויס. די יחוס איז די הונדערטע הונדערטע בחורים אינגעלייט וואס ווילן, וואס זענען גרייט, איך פיל מיך בטל פאר זיי, איך פיל מיך בטל פאר זיי, איך הייס זייער גוט, כ'וואלט געקענט זאגן סיפורים נפלאים וואס קומען צו מיר אריין אינגעלייט ווי איך זעה זאגן, און איך הייס נאך די רבי, און דערויף וויל איך נישט מ'זאל מיר רופן רבי, איך בין נישט קיין אזא עניו, כ'וואלט געוואלט מ'זאל מיר רופן רבי, איך שעם מיך, איך שעם מיך, איך שעם מיך פאר זיי, דא איז דא א נפלא'דיגע קהילה. ס'איז דא א גמרא אין שבת אין עירובין, גמרא זאגט אויב ס'איז דא א ציבור מיט א שליח ציבור און זיי דאווענען נישט אין איין צימער, די ציבור דאווענט אין א קליינע צימער, א קליינע האל, און די שליח ציבור שטייט אין די גרויסע צימער, טויג נישט, זענען זיי נישט יוצא, נישטא קיין הצטרפות, פארוואס? ווייל די שליח ציבור גייט דאך נאכן ציבור, דאך נגרר נאכן ציבור, און די שליח ציבור איז דא אויף א גרויסע האל, די גרויסע האל קען נישט בטל ווערן צו א קליינע האל, איז ציבור בקטנה ושליח ציבור בגדולה, לא יצא ידי חובתו זאגט די גמרא אין עירובין צדיק ב'. ציבור בקטנה, אויב די ציבור האט א קליינע פארנעם אין די נתינות, האט קליינע השגות אין די נתינות, און די שליחי ציבור נישט קענען טוהן, הגם זיי האבן פלענער, הגם זיי זענען בגדולה, אויב די ציבור העט כאפן די מינוט, העט כאפן די שעה, העט כאפן וואס פאדערט זיך פון דא, די חיי נצח וואס מען קען דא קויפן, די חיי עולם וואס מען קען דא קויפן, העט באמת קענען זיין אמת'ע שותפים, און קענען טאקע גיין מחיל אל חיל. זאל די אייבערשטער ווינטשען טאקע די אלע וואס זענען דא, די משתתפים, כל אחד כפי יכולתו, אבער די אמת'ע יכולתו, נישט וואס מ'זאגט די IRS. יכולתו, וואס מען ווייסט יא, יעדע איינער זיינע זיינע קניפלעך וואס יעדע איינער האט, יעדע איינער ווייסט דאך די מעשות, איז דאס איז א, זאל טאקע ווערן געווינטשן, מ'האט נעכטן געזאגט מיט השגות, בני מזוני רויחי אמעריקאנע השגות, אפשר דארף מען זאגן כינעזישע, איך ווייס נישט, קיין השגות, האט מיר איינער מעיר געווען, יא, אבער די בני אזוי ווי ארץ ישראל, די בני אזוי ווי די אידישע קינדער, אמן ואמן, זאלן אלע האבן אלע גוטע השפעות. אם תאירי.